Balada Musik Performance Remix. Kakek bola kemalam penona, anyo marabo kurang rami pesora. Room style. Tadi malam kakek nonton film India. Atau lakonnya Reka Purnama Sakila. Jangan nonton oleh urang nyorami bana. Sampai terompak kakek tertinggal di luar. Room style. Film main kakek nonton deh kasih ke bana. Asal dia kakek langit isa-isa goyang. Kakek heboh jadi lakon malam penona. Ya marabo ya urang rami basora. Bertambah hari beki kakek yo tabisan tengah do ampe. Lampu hidui oi urang rami malie. Makin menggila si kakek sampai tulis Ladies and gentlemen, please welcome Style Remix. Tadi malam kakek nonton film India. Tadi malam kakek nonton film India. Tadi malam kakek nonton film India. Angkat tangannya di atas. Tadi malam kakek nonton film India. Atau lakonnya Reka Purnama Sakila. Jangan nonton oleh urang nyorami bana. Sampai terompak kakek tertinggal di luar. Film main kakek nonton deh asik bana. Asal dia kakek langit isa-isa goyang. Kakek heboh jadi lakon malam penona. Ya marabo ya urang rami basora. Bertambah hari besi kakek yo tabisan tengah jo ampe. Lampu hidui yo urang rami malie. Makin menggila si kakek sampai tulisinyo angke. Ladies and gentlemen, please welcome Style Remix. Tadi malam kakek nonton film India. Tadi malam kakek nonton film India. Tadi malam kakek nonton film India.
dari saya, Adi Riawan Production. Padaku